Obra Singer 14 ESA 754. Oke, berikut tutorialnya. Kita petunjuknya nanti ada di sini semua. Ini ya, di sini semua ini. Nah, ini ada angkanya 1 2 3 4 nih. Buat 1 sini. Buat 2 sini nih ada titik-titiknya kuning, ini kuning. Semua di sini masuk dalam. Ya. Merah sini, semuanya merah sini. Kita coba nomor 1 dulu. Ini nomor 1 di sini ya. Ini nomor 1 yang merah. Merah nomor 1. Ini. Sini. Jangkauin. Ya. Terus sini. Sini ya. Merah, titiknya merah. Terakhir kita harus ke lubang ini. Kita lebih gampang. Oke, ini nomor 1 udah selesai. Sekarang kita nomor 2, yang ini yang kuning ya, nomor 2 ya. Kuning sini ya, kuning kuningnya ada di dalam, jangan diputar biar lebih mudah. Sini terus yang terakhir masukin sini ya. Nah, caranya ambil benangnya, mundurin sampai sini, pegang terus didorong. Oke, sampai nyantol. Terus kita jadiin jadi satu sini ya. Sudah nomor 2. Sini ya, sini. Tuh, sini. Oke. Ini nomor 3. Sekarang yang warna hijau. Ini ya. Hijau atas, terus ini ada A, ke yang A, terus terakhir ke lubang jarum. Biru B, ini ada B nya ya, ini
sepatu. Ya. Hasilnya bagus ini untuk atur jaraknya di sini, berjaraknya kita bagi dua. Di angka 2 kita coba di angka 3. Angka 2 lebih rapat ya. Coba lagi, coba di angka 4. Angka 2 skala normal di angka 3 ya. Oke, kita tadi coba obras 4 benang, sekarang kita coba obras 3 benang. Ini ada baut nih ya, ini baut B. Nah, bautnya ini untuk mendorin jarum gitu. Sip, gitu. Nggak usah sampai lepas. Coba. Hasilnya obras 3 benang. Ini tadi ini 3 benang, ini 4 benang ya. Oke, kalau untuk meci ini kesimpulan ini tinggal kita tarik aja ke sini. Oke, untuk meci, terus untuk meci kita pakainya 3 benang, ini 1 jarum ya. Terus ini kalau meci ya di F ya, kita jangan coba di F, kurang dikit aja boleh. Terus mencoba ini. Kalau pengen lebih kecil lagi boleh, nanti benangnya diganti yang polyester, ini juga boleh dipasang.